Kuidas mõjutab alkohol areneva taju? Kuidas aju täiskasvanuks saab? Viimaste aastakümnete jooksul on teadlased saanud inimese aju arengu kohta palju uut infot. Selgunud on, et inimese aju ei saa küpseks kohe, kui tema keha oma lõpliku kasvu ja kaalu täiskasvab. Ehkki 15 või 18 aastane inimene võib oma pikkuselt ja kehakujult välja näha nagu täiskasvanu, tema aju areng koljuluu all alles kestab. Prefrontaalne korteks, mis ajus vastutab enesekontrolli, otsustusvõime, empaatia ja muude vajalike oskuste eest, on aju osa, mis saab küpseks kõige viimasena. Et täita oma ülesandeid, vahetavad ajurakud pidevalt närviühenduste kaudu informatsiooni. Esialgu, kui aju areneb, tekib neid ühendusi kogu aeg juurde. Näiteks, kui Eestimaa oleks lapse aju ja kõik hooned oleksid ajurakud, siis umbes neljanda eluaasta lõpuks oleks sisse käidud rajad pea kõikide majade vahele üle maa. Need rajad aga oleksid siis veel ühesugused. Ühest linnast teise viiks sama kitsas tee nagu võsa vahelt naabermajani. Aju hilisem areng seisneb suuresti selles, et sagedamini kasutatud teed asfalteeritakse ja ilma kasutuseta rajad kasvavad kinni. Need närviühendused, mida inimene sageli kasutab, näiteks õppides, trennis või huviringis harjutades, muutuvad tugevamaks ja kiiremaks. Füsioloogiliselt tekib olulisemate ühendusteede ümber valkudest ja lipiididest müeliinkiht. Närviühendused, mis aga pole pidevalt kasutust leidnud, lihtsalt närbuvad. Inimene kasvabki suures osas selliseks, milliseks korduv käitumine teda kujundab. Oluliste närviühenduste kiirenemine ja mittevajalike kadumine jätkub olulistes ajuosades, seal hulgas prefrontaalses korteksis, ligikaudu 25. eluaastani. 12. ja 17. eluaasta vahel teeb limbiline süsteem ehk eesaju osa, mis juhib meie soove ja tahtmisi, jõulise kasvuspurdi. Selle süsteemi kiire areng võimendab mitmesuguseid ihasid. Olgu need tärganud seksuaalsusega seotud tungid, vajadus kuuluda või janu elamuste järele. Samal ajal, kui soovid ja tahtmised kiirelt kasvavad, ei jõua prefrontaalne korteks, mille ülesandeks on himusid vajadusel pidurdada, oma arengus järgi. Sellepärast võivadki teismelised mõnikord natuke ettearvamatult käituda. Neil on alles areneva prefrontaalse korteksi tõttu veel keeruline oma kaugemaid eesmärke meeles hoida ja oma impulsse kontrollida. Sõpradega jalgpalli vaatamine võib hetkes olulisem tunduda kui homne keemia kontrolltöö. Olulised arengu verstapostid teismeeas. Kui 10-11-aastaselt näeb noor end veel selgelt oma vanemate lapsena ja ei ole identiteedi mõttes oma perest eraldunud, siis umbes 12. ja 19. eluaasta vahel tuleb noorel omandada oskused, mis valmistavad teda ette eluks täiskasvanuna. 19-20-aastasena peab ta ilmselt kodust välja kolima ja olema oma vanematest selleks ajaks iseseisvunud. Olema võimeline ise vastutama ja oma igapäeva ja tuleviku juhtima hakkama. Teismelise arenguülesannete hulka kuulub ka oma minapildi kujundamine, uute rollide proovimine ja oma identiteedi arendamine. Teismeeas arenevad kognitiivsed võimed. Õpitakse enda eest ise mõtlema ja otsuseid vastu võtma, isegi kui need lähevad vanemate või õpetajate eelistustega vastuollu. See kõik tähendab riskide võtmist ja piiride kompamist. Tihti on esimesteks riskideks just oma vanemate ja õpetajate väärtuste ja nõuannete kahtluse alla panek ja sagedased vaidlused. Selles eas hakatakse ka psühholoogiliselt oma vanematest eralduma. Noored panevad end proovile, et kaaslastele ja vastassugupoolele muljet avaldada ning läbi autoriteedile vastuvaidlemise ja keeldude vastu minemise näidata, et nad on nüüd suured, võimelised ise mõtlema ja ise enda autoriteedid olema. Riskide võtmisel on evolutsiooniliselt ka oma head küljed. Just läbi riskeerimise avastavad noored oma võimeid ning õpivad arvestama tagajärgedega, kui piiridest üle lähevad ja mõnikord valusaid õppetunde saavad. Pikas perspektiivis aitab selline katsetamine enesetaju arengule kaasa. Võib isegi öelda, et just läbi riskide võtmise kasvataksegi ja täidetakse üht teismea tähtsamat arenguülesannet. Kujundada positiivne enesehinnang, mis toetub oskustele ja uskumusele, et inimene saab elus ise hakkama.
Saades aru teismeea arenguülesannetest ja sellest, et riskide võtmine on tegelikult evolutsiooniliselt kasulik ja loomulik, peame mõtlema, kuidas seda riskivõtmise vajadust toetada ja kuidas kaasata noori nii, et nad saaksid õppida ja uusi täiskasvanuks olemise oskusi arendada. On palju arendavaid tegevusi, kus lisaks enda proovile panemisele saavad noored arendada meeskonnatööd, suhtlemist ja vastutuse võtmist. Näiteks sport, õpilasomavalitsuses osalemine, vabatahtlik töö, kunsti või muusikaga süvitsi tegelemine, väitlus või võitluskunstid. Nendes tegevustes meisterlikuks saamine annab järk-järgult täiskasvanu staatust. Nii noor ise, kui teised tema ümber näevad, et talle võib vastutust anda ja et ta saab ise hakkama. Areneva aju eripära mõistmine aitab aru saada ka sellest, miks alkohol võib just selles vanuses nii ihaldusväärne näida. Kultuuriliselt ütlevad paljud lapsevanemad, kool ja seadus, ehk tavalised autoriteedid, et alkoholi joomine ei ole noortele lubatud, sest see on noorele organismile kahjulik. Sellise autoriteedi vastuvaidlemine tundub aga teismelistele just paras väljakutse. Alkohol saab olla see lihtsalt kättesaadav risk, mille abil vanematele selgeks teha, et ollakse suur. Samal ajal tuleb meid ümbritseva keskkonna poolt mängu laialdane ja tihti just noortele suunatud alkoholireklaam, mis seob alkoholi edukusega, vastassugupoolele meeldimisega, mehelikkusega, naiselikkusega, iseotsustamisega ja kaaslaste heakskiiduga. Nagu teame, on aju limbiline süsteem, mis juhib ihasid, tahtmisi ja tunge, teismeeas juba väga aktiivne. Aga aju eesosas paiknev prefrontaalne korteks alles õpib järsku palju tugevamaks saanud soove ohjama. Seepärast reageerivad teismelised palju tugevamalt alkoholi ja alkoholireklaami lubadusele pakkuda elamusi, lõõgastust ja muud meeldivat. Samuti ollakse noore seas vastuvõtlikum omavanuste kaaslaste mõjule, kes on võib-olla juba alkoholiga katsetama hakanud. Alkohol ja tubakas on aga tõelistele arengu verstapostidele ja 21. sajandi oskuste õppimisele üsna nigelad alternatiivid. Nad on riskiv tegevus küll selles mõttes, et võimaldavad noortel täiskasvanute keelu vastu minna ja purju juues ka oma elu ja tervisega riskida. Aga ei aita eriti muudel 21. sajandiks vajalikel oskustel areneda ja lisaks võivad noore aju arengut ja tuleviku väljavaateid oluliselt negatiivselt mõjutada. Alkohol noores ajus. Vaatame lähemalt, millised muutused tekivad ajus alkoholi toimel. Etanool, see aktiivne aine alkoholis, mis purju teeb, on närvimürk, mis muudab mitmeid ajus kulgevaid keemilisi ja elektrilisi protsesse. Selle tulemusena aju tegevus häirub ja aeglustub. Alkohol mõjub aju eri piirkondadele erineva kiirusega. Esmajoones pidurdub prefrontaalse korteksi tegevus. Rahvakeeli öeldakse, et alkohol võtab piirid maha. Me ei kontrolli enam oma käitumist ning teeme ja ütleme asju, mida muidu ei teeks. See juhtub sellepärast, et enese juhtimine ja otsustusvõime on häiritud. Kui järg jõuab motoorsete piirkondadeni, hakkavad liigutused, nagu näiteks kõndimine või rääkimine, järjest abitumalt välja kukkuma. Alkoholi lühiajaline mõju ehk purjus olemise tunne kaob üsna pea, kuid iga korraga tekib ka kahju, mida ei saa tagasi pöörata. Inimesed arvavad sageli, et alkohol tõstab nende meeleolu, aitab olla muretum ja eufoorilisem, osavam suhtleja ja loovam seikleja. Kuigi see lühiajaliselt võibki nii tunduda, siis pikaajaliselt mõjub alkohol hoopis vastupidi. Etanool on oma mõjult hoopis depressant, ehk närvisüsteemile aeglustava mõjuga. Sagedase alkoholi joomise mõjul tekkiv prefrontaalse korteksi üldine aeglustumine võib viia selleni, et meil on elus hoopis rohkem stressi ning vähem kannatlikkust ja täpsust olukordadega toimetulekuks. Regulaarne suure alkoholikoguse joomine tõepoolest vähehaaval vigastab aju. Suureks loetakse etanooli kogust, mille saab kätte 4-5 joogist. Ükskõik, kas selleks on pudel õlut või siidrit, klaas veini või pits kanget alkoholi. Regulaarseks saab selliste koguste tarvitamist pidada juba alates paarist korrast kuus. Kui uuesti kasutada seda näidet, et närviühendused on ajus nagu maanteed, siis liiga varane alkoholi joomine takistab ajus ühendusteede laiendamist. Mõtete sõidukiirus jääb madalamaks ja ummikud sagenevad. Alkoholi vigastuste all mõistagi kannatavad kõige rohkem need ajupiirkonnad, kus teede sillutamine joomise ajal alles käib. Seetõttu on etanooli kahju teismelise ajus suuremad just prefrontaalse korteksi juhitud reguleerimissüsteemis.
Võttes kokku eri teadusuuringute materjali, võib noore seas alkoholi tarvitamise pikaajalist mõju kirjeldada järgmiselt. Vertikaalteljel vasakul on aju prefrontaalse korteksi funktsioonide areng. Horisontaalteljel all on vanus. Kui beebi sünnib, ei ole tal alguses erilist enesekontrolli. Ta ei kontrolli isegi oma pissimist. Aga aja möödudes ja aju arenedes õpib ta end paremini juhtima. Normaalse arengu puhul areneb enesejuhtimise võime täiskasvanu eani. Saavutab 20. keskel oma tippvõimsuse ja on seejärel stabiilne, langedes pisut vanema seas. Enam ei omandata nii kiiresti näiteks uue tehnoloogia kasutamist, ei pruugita toime tulla autojuhtimisega või muu sellisega. Uuringud ütlevad, et kui teismeea aju arenguperiood langeb kokku rohke alkoholi joomise perioodiga, siis tahtejõud ja enesekontroll mitte ei arene, vaid võib hoopis väheneda. Enesejuhtimisvõime ei arene nii kiiresti, vaid võib hoopis taandareneda. 25. eluaasta paiku näeme, et väike osa inimestest satub sõltuvusse. Nende enesekontroll väheneb ja hakkab sarnanema väike lapse omale. Ja oma igapäeva eluga toimetulekuks sõltuvad nad teistest inimestest. Enamik noortest, kes teismeeas sageli purjutasid, aga paranevad. Nad lõpetavad kooli, lähevad tööle ja loovad suhteid, mille kõrvalt ei jää pidutsemiseks ja alkoholiks nii palju aega. Uues kiires elus nende enesekontroll mingil määral taastub, kuid madalamal tasemel kui siis, kui nad ei oleks oma aju arenguajal etanooliga kahjustanud. Kokkuvõtteks. Mida varem noor inimene alkoholi tarvitama hakkab, seda suurem on tõenäosus, et oskused, nagu loovus, koostöö, kriitiline mõtlemine, otsuste langetamine ja teised, ei saavuta oma täit potentsiaali ega arene välja nii hästi võrreldes nendega, kes lapsena või väga noorena alkoholi ei joonud. See on kaotatud potentsiaal iga liiga noorelt ja palju alkoholi joonud inimese kohta. Siit tekib mitmeid küsimusi alkoholi rolli kohta meie elus 21. sajandil. Paljud noored ja täiskasvanudki usuvad, et alkoholi proovimine ning alkoholiga pidutsemine käib täiskasvanuks saamise juurde ja et seda ei saa ja polegi vaja takistada. Teised ütlevad, et see on iga inimese enda vabadus otsustada, mida ja kui palju juua. Aga kas on? Kui pidada vabaduseks võimalust ise oma elu üle otsustada ja võimet valida oma elus olulisi ja suuri eesmärke, siis selle vabaduse teostamine, ehk oma eesmärkide poole liikumine ning tahtele kindlaks jäämine pidevalt muutuvas inforuumis, nõuab inimeselt erinevaid oskusi ja võimeid. Neid oskusi, keskendumine, loovus, kriitiline mõtlemine ja empaatia, koordineerib aju prefrontaalne korteks, mida noorelt alkoholi joomine otseselt kahjustab, nii lühiajaliselt kui ka pikaajaliselt. Inimene ei pruugi saada elus hakkama nii hästi, kui ta oleks võinud. Seega, kas poleks õigem öelda, et alkoholi joomine mitte ei paku meile vabadust, vaid hoopis võtab selle ajapikku meilt ära?